Manja Ekoi Engti No. 2 Sonasing Engti arong thurpak pen tovar kaselam pona berta nangle. Kedam tang penangan aningkan penta labang suarong along tovar kawe pen rong datum sung nanglo. Non Karbiang long Autonomous Council kachari bo mastorkar pen thang akerata theklong lela. Kachelenga tovar kavya jok rong thurpak si pini tovar kaselam po. Tovar kavya jok penaan kisungalam the kisung kiphovek arat atum pen chethan pon hindi. Non Karbiang long Autonomous Council kachari CEM Dr. Tuliram Longhang lapen EM Amar Singh Tisua tumaphan Prabjin pen labang suarong aphan ingjin sora tovar kaselam ji aphan arat atum pen kachuning ripado. Lapen selam pivek popusi tovar chulang renti. Churu lo kat channel atuma phan sang kiro pipar piklo dan adun thugele halo ni tumke dake intirong Ekoi Engti No arong lo gamra ke Sonasing Engti kathar halo nasi pini ni tum adak kasi pangrum ke halo ni tum labang so tovar aputhak phansini tum pinangan arni panel puson plan bom lo nituma hafta bang same huni barbar si nitum ke so serba lo jalo na puson si nithang kidama tovar achilenga tovar akisung akangram pikana posinitum si chipangrum si puson sen bang tame la sang ani bang mane huni barbar si tum so serba plan pon lo na si nitum tangtelang plan una la na si Sebenarnya bang ke ni tum kat kituni ridungang tungla halo bang so tovar ke ni tum nang ke tempon ta nang helat komrem lo tema tovar ke hengno penapotasi sebenarnya kituni ridungang tung halo non ke dobom ke tum asar tum ke tulam long han tum lapen sa mosing tu so tum hai hoi bang so tovar phan nang rap sonte la peninji thelo nang rapji alang litum nang rap vegi pasansi ning tache thelo masi non ipi ba ke bangje an bangke alang tum nilang pon po pasansi ning che thelo la hanlo nili semer alang tam phan ki chuning ri la ki prajin pen tum la sarkar tum tum la bang sorong phan tini wat prajin kan ke balang je phan tini ri la ini pinuma la karbin long tim tum hani di chuning ri lo karbin long tim tum jong de prabin pen nil tum manang lang tum dak penan kita murang kami tum bidaji nasi nil tum chuning ri lo nil tum rong pe tum rong along itum rat pen chingrum pet pen itum labang so rong along kaching thur je phan itum bang so avar sai ke deng along samelang itum na chipaduk dun pen bo aprang silang tum churu lo la pen non itum labang so rong along piman itum rong kimi mate mi o elo 10 years ke dolo nitum ningkan keb lo aposi nitum la bangso arong along ke singhason area sipuri constituency bangke la pen nitum rong bang pothar PSC nitum ke puri dun la pen nitum non ladak voters name jogdun bom lo aposi nitum la bangso arong along kido kisung ke la puhelo tovar aprangsi ni tum lamang so tovar along Manja pen hello ni tum kilometer please do aposi ni tum phan labang so rong along kaching thur mate tovar nanga selam biji phansi aprangsi ni tum yem ching hon umor sing tu su sar kansi chuning rilo ni tum phan ni krap serak je phan alang phan chuning ri par pilo la pen tim Karbiang long itum CEM kaching hon tuliram long hang sar phan dame chuning ri par pilo si hitum kedam kebang school ka je thondun usmar tum han antap ni tum sungpi athe arve ke jang hot ni tum tovar ke me pe na jo school da ke phorun me da dulo la pente kiso ki un elong stame ni tum jasemet pen ni tum hospital along stame ke li un e la puson da do aposi jasemet pe alang tum han chuning ri parpik lo ni tum pan ke rap je pan tima ni tum ta karbi aposi alang tum han chuning ri nang kok lo